mzimayi uyuyu mamuna wake anamuthawa tsiku lenileni la ukwati, kumuyimbira foni imayitana ndithu ndipo amayankha. Mkazi akati uli kuti dadi, osadanda apa mchenga switi machesi galimoto singano mapatile thukuta zisaka kukamba zija zosamveka nthawi nkumapita. Komano zitheka bwanji munthu ukwati kukonzekera yekha kuyitana anthu ambiri yekhanso nkuthawa? Nanga kenako mzimayi uyuyu zinamuthera bwanji? Mzimayi uyuyu ndi ndani? Anthu anasonkhana tsikulo anatinjiza izi. Moyo wake wa tsiku ndi tsiku umamuyendera bwanji mzimayi? Tiyeni tionere limodzi zovutazi, koma zisanafike pomusiya mzimayi amene yuyu tiyeni timudziwe kaye kuti mzimayi yuyu ndi ndani. Mzimayi amene yuyu ndi Maitreya Mangala wa ku Kenya. Maitreya poyambapo asanathawidwe ndi mamuna ali muvelo chonchi, iyeyu poyambapo anabadwa zabwinobwino monga muja momwe inu ndine tibadwira nkumakula. Koma akadali wachichepere, Maitreya makolo onse anamwalira moyo nkumapitilira. Koma inu mukudziwa tikamakula kaya tili makolo kaya tilibe timafunabe wina wake okuphulisa tiziphuphu. Choncho mtsikanayo anapeza mamuna ndi kuzimva kuti yemwe wapeza mamuna wapezadi blankete, ndipo anakwanitsa kumuberekera mamunayo ana awiri. Komano mamunayo anayamba nkhanza kwa Maitreya ndipo banja linatsekelana mazipi zonse nkuthapo. Maitreya anaganiza zopita ku tawuni ya Nairobi kukaona zochita zina kumeneko. Paja ku tawuni ndiko kumathera zonse. Koma atapita ku tawuni zinthu zinapitilira kuvuta kwambiri. Kenako poti ntchito yomwe imaoneka yopezeka inali yogulisa mowa, mzimayiyo anayilowa moyo nkumapitilira. Pa nthawiyi mwana mmodzi anali atamusiya kumudzi ndipo amakhala ndi kamwana kake kakakazi komwe amakakasiya ku sukulu iye nkumakamwesa anthu zowawazo. Ndiye poti paja akuluakulu amati okaona ndiwo anakaona ndi tomato yemwe basitu Maitreya nayenso anaulowa mowa nkumaumwa ngati mphongo. Ndalama akayipeza imalowa muzowawazi moyo nkumapitilira. Koma ungatambetambe bwanji kumachabe. Choncho Maitreya anaona kuti zamowazi sizabwino, koma nandi poti abwererane ndi mamuna wake wakale ndiye bola angolowerera. Choncho anasiya zakubalazo ndi kuyamba maganyu am'manyumba mwa anthu ngati kuchapa ndi zina moyo nkumapitilira. Koma tsiku lina kunacha zabwinobwino monga muja momwe kuchera masiku onse. Ndipo akuyenda anaona gulu likulowa mtchalichi ndipo iye anakalowa nawo. Basitu moyo wake nkusinthika nkuyamba kumayimba kwaya ndi kumafika kawirikawiri kumpingoko mpaka anayamba kukhala mmodzi mwa anthu okhulupirika pa tchalichi chimene chocho. Koma tsiku lina anapeza mamuna wa pa Facebook yemwe ankaoneka wachikondi pakutha kwa masiku. Anakumana naye. Mamunayo amaonesa chithunzi cha chimanshoni nkumati nchake. Amaonesa kuti ndithudi ndokudya zache ndipo alibe mlandu ndi wina aliyense. Ati anali msilikali komwe amachokerako ndipo amabwera pafupi kwinaku nkumadya toyenera kudyedwato masiku nkumapita. Pakutha pa nthawi anamupanga introduce ku church ndipo akafika samalephera kupita ku church ndipo church linadziwa kuti Maitreya wapezadi mamuna mbambande. Choncho Maitreya mosachedwesa anamupanganso doloyu introduce kwa anti ake ndipo anayamba kukambirana za ukwati ndi tsogolo labwino lowala. Madongosolo aukwati anayambika ndipo mamunayo anati ndabwereka loni ku banki ndipo ndikudikirira ipangidwe process. Choncho tabwereka dia pena paliponse poyenera kubwerekapo ndalamazo ugulire zonse zofunikira kwina kuti kudikirira ku banki ukwati uchitike tiwabwezera. Koma mkazi ndiye kunali kungongola pena paliponse kutchalichi mmagolosale kwina kulikonse kwa oziwana nawo. Nzosowa izi zisandiphonye.
ndipo zinachitika, koma kenako muzizira nazo mkhongono. Pomwe tikubwereranso ndi nkhani after kukuziwisani anthu omwe muli ku John ndipo mukufuna kutumiza ndrama pa Mama Money kuli agent odziwika bwino oidziwa bwino ntchito yake kumeneko ayama ndipo amapanganso register munthu ku Mama Money kuphatikizapo amene mukufuna ma bank card a Mama Money. Agent amene yuyu ali nawo mutha kupanga register Mama Money ndi passport kapena ID ya kumudzi. Agent wachangu komanso odalirika ndiyende ayama. Izi tunzo odalirika ndi za mareti odalirikanso osati za lokolo zija. Imbani 074-424-4496 kuti mulankhulane ndi ayama. Tsiku la ukwati litafika, kunacha zabwinobwino muja kuchera masiku onse ndipo anthu anasonkhana ku church. Pa nthawi itu nkuti maitri anali ndi pathupi pachichepere pa mamunayo. Anthu anadikirira ku church mamuna osatulukira 9 o'clock. Kenako 11 anthuno anayamba zonong'ona mu church. Apa mwana mkazi ali mu velo tukuta kuno kumuimbira foni mzibamboyo amvekere ndi kubwera osadandaula kungoti galimoto yomwe takwerayi mwakuti 1 koloko. Amuna anga bwanji oilo, toothbrush, malata, magesi zokamba zosalongosoka mpaka inakwana 5 koloko. Anthu nkubalalika akutukwana ndi kumunyoza mkazi osala kwayi kumuimbiranso. Basitu, the number you trying to reach is not available at present. Komatu not present amene yu mpaka kale samaziwanso kuti mamunayo palero ali kuti. Palero mkaziyo amavutika abe ndi kubweza ngongole zomwe anaziputa pa ukwati umenewu opanda mamunawo ndipo ukakhala moyo wake wa tsiku ndi tsiku. Uyuyu ati siwokondwa kamba kuti sazakhulupiriranso mamuna wina aliyense mmoyo mwake. Chonde woonera nzanga kumayang'anisisa izi za malavu apa Facebook izi muzapanga nazo like mbava nkuzakuberani. Osayiwala tapangani like komanso comment timve nawo zomwe mukuganiza mu nkhani.